Ayan, tito ko yan, no? Tito ko yan. Masala. Nimikos-mikos na niya. Oy, lauya. Ayan. Nilagyan na ng asin ni tito yan. Tito ko yan, Tito. Yan. Tapos imikos-mikos ni tito yan. Tapos yan. Gamitan niya ng akuan. Ng mahiwagang masarap. Layaway. Ayan, gimikos-mikos na ni tito ko yan, Mikos-mikos na yan, Nilagyan ng masala. Ayan, gimikos-mikos na yan, Malinis yan, hindi kinamay, Galing ng tito ko yan, Yan. Lauya. While galuto, gakao na si tito ko yan, Mali.